This matter wey all of una dey talk say make dem leave. My people, my people, dem not ready to leave the matter o. I go tell una. Una hear as our own very David dey tell us say since him mama and him papa born am, when God create am come this life, say na happiness na him know. And if you look am, you go know say na where happiness dey, na Davido dey wan dey. E go push, try him best to make up peace. Before you go see am say e turn back, say, well, anyhow wey e go be, you go know say Davido don try to make peace behind closed door. My people, make we not too worry. Make una come see where Chioma sit down dey sip their tears. Say make una dey cry now. Town criers. Town criers, make una dey cry. Chioma dey help una dey sip that una tears. Make e for no waste. Make una come hear more. But I know say dem a talk. Mo gbọ́ pé lè bá mọ́. Àwọn kan ti lọ náà. Truly, no be say Davido just dey talk am make e for street. Una know say e go use e own song take dey pass e message. E no send una. Sophia, baby mama, e no send you. The time when Davido send you, e don pass. Why e come be say your fans no fit waka pass? They don call Chioma all sort of names of this life. Nobody reply una. Una no still fit pass una own. They don call Davido all sort of names. They don even forget say this same Davido wey dem dey disgwangwa, dey call all sort of name. Na the same Davido wey be say na Sophia dream man. Dream man no, because if no be dream man wey e be for where Sophia dey, Sophia for no dey for this competition wey e dey with Chioma, Davido wife. And una for don leave Davido matter, waka pass. Una no gree leave Davido matter. My people, una know say the beginning, I tell una say this matter wey dem no gree leave. My people, the matter wey we dey talk about since 100 years ago till now, Sophia people no gree leave am. And another thing again, I come dey ask myself question. Wetin be this FC people own for inside Davido and Chioma matter? I want make somebody tell me. Because these people wey dem dey call am say FC, wey say dem be Wizkid fan, their own stick don heavy pass for where this Chioma and Davido matter dey. Wizkid no go marry him own wife. E no go do him own wedding. E no go sing any song. E no go anywhere. E no even go any concert. Davido and his wife Chioma no stop Wizkid for being any brand ambassador to any company wey e like. Dem no stop am. My people, I dey come back. If you dey vex, make you go kick your bucket. Hey, when I talk am say Davido, na you dey sing song wey be say e dey enter for my eye, e dey enter my brain. You know this I dey lie. Dem no hold you say make you no go like your own fave. Dem no tell you say make you no go with your fave. Nobody dey force you say come love this Chioma and Davido. I no see anybody wey carry bell dey ring. Hey, by fire by force, so come and love Chioma and Davido. Na people wey love Chioma and Davido, na dem dey promote them. Na dem dey talk about them. Na dem care about them. Nobody force you say come and love this couple. If you wan marry, go marry your own. If you choose not to marry, stay where you dey. Wetin make am be say una come comot for una own house, come comot una eye for una own house, come comot for una own marriage, wey be say if day break, una never think how Nigeria go take good, so that una go dey see food, dey cook, dey eat yafu yafu. As Chioma dey see food, dey eat yafu yafu for her marriage, come even eat reach wey be say she don even tire for food. She come decide to go for weight loss journey. She say yes, so me I want to do weight loss so that I no go too dey big big. I go just dey moderate the way I want. If she decide to still say she want to look big, she want to fat, she can still leave herself, eat whatever thing she want to eat and look big and look fat. And dem go say, oh, she went to go and do BBL. Chioma went to go and do BBL. Oh, Chioma went go do BBL. Now she say, okay, I want to go on a weight loss journey. Make e go dey join it. Make e still slim down. Because Chioma wey we know right from day one, if you know very well with love eye, no be hate eye, you go know say Chioma na that kind person wey be say she get two type of body. If she want to leave herself to fat, she go fat. If she leave herself make she stay dey slim, she go fit work am. People dey wey get the kind body like that. I don see with my eye korokoro wey be say they go just born pikin finish like this, na so their belle go just go back flat. Na you go even dey tell yourself say, "Ah, wetin this person?" But if you know now, you go, if na those celebrity, you go say, "Oh, she go under knife, e get wetin she do." No, the fact say your own no fit dey like that no mean say everybody no fit dey like that. Una don talk, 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 judge, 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 carry wetin no concern una. Na una go come back on the day, "Oh, no call this one the name again. E be no concern Wizkid though. E be no concern." So e concern Wizkid this time around. E concern Sophia this time around, because make una go see Flavour wey be say she in dey follow Annie Ban, e baby mama, for nyash to nyash, and they say marry im wife Ugegbe keep for house. Una no see power talk about am. Chioma no dey talk about una husband. Chioma no talk about una wife. Davido no talk about una husband. Davido no talk about una wife. People go dey try to leave una, make dem leave una small. Na so una go carry camera, una go hang, dey talk like say na only una sabi vlog. Na only una sabi this vlog wey dem dey vlog. This vlog, na only una sabi am. Una go carry una keypad, una go type, type, type. Na only una sabi dey do comments. Na only una sabi dey talk this thing wey dem dey talk, say talk, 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 talk. Na only una sabi am. Abi na only una sabi dey carry una eye comot for una home, put am for another person home, and wey dem go give una small bomb like this, body go just dey do una pepe, pepe, pepe. House no go reach una again. Na so una go dey jump from one comment section to another, dey type one thing for another. The next thing, una go hang camera, una go carry Chioma and Davido begin to dey lie because they don give your fave bomb. And when they go leave your fave, still dey talk moderate, they still dey try to push the matter to correct things so that things will be in aligning order. Una go say, "Eh, eh, na kind kind na una want." No grief anybody. Na only una get this smart. Na question I dey ask una. Why you be say this Sophia wey dem dey talk about so, na so so compete, compete una wey be her fans and the same this Sophia dey do for where Chioma and Davido dey? Because Chioma dey live abroad, that thing don pepper una for body, pepper, pepper, pepper. Oh, Chioma and Davido, Sophia is now going to go and be living abroad. My people, I go come out, come download that gist for una. But for this video, I come out for those people wey be say they no let Chioma and Davido drink water keep cup for ground. Na so we dey our own o. This one wey dem dey call am say Sophia carry herself knack put for internet space gbua. They think say na Davido e dey do. Abi na me wey dey talk so, na she dey do. She no know say she do herself. Her fans wey sabi dey jump up and down from one comment section to another no know say they go go call am in order, talk to am say, "Whoa, baby girl, you want to make mistake, so you don still do small mistake." No, they carry their frustration pack am put for where Chioma dey. Na Chioma send Sophia say make Sophia carry her mouth, carry herself come out internet space. No be she recently bring herself drop for online in-law mouth gbua, say make una just dey talk. Na im make dem dey drag am up and down for this few period wey you see say na dem dey drag am. Eh? Na dem dey drag am, na she carry herself give dem for free na. Say make dem dey drag. So wetin come concern Chioma for inside the matter? Abi no be here we dey when Sophia come and say she get receipt. The receipt wey she get na just the release, the video, the call, the everything, the chat wey she and the Davido papa get, the one wey she and the Israel get, the one wey she and the Davido get. She come dey think say na me dey do. She don forget say online in-laws no gree for anybody. They go carry all those matter, turn am to 200 video. Then una come carry una frustration, put am for where Chioma and Davido dey. Na dem send Sophia make she carry herself come out media. Abi the one wey una don come out now, dey carry FC wey be Wizkid, dey go dey knack up and down for where Chioma and Davido dey. Why una no go tell una Wizkid FC say if you wan go marry Jade, say make you go marry am? Na so Jade come out say marriage is not be the time when he no want am o, the time when she want am like this o. Well then, abeg, make you come out, make you come address your fan, abi your boyfriend, abi your man friend, abi your small friend, boyfriend fan. Say make dem just comot una for where Chioma and Davido matter dey. Because if una just start this kind one so, wherever you are now, Jade, they go dey drag you. Wizkid, they go dey still dey drag you. I don't know the one wey be say dem say dem be desperate fans and Wizkid FC whatever fan una be, wey dem say na dem be Sophia and the Wizkid. They are just attacking Chioma and Davido up and down. Why dem dey attack Chioma and Davido? For what? Na only two of them be the married couple wey be celebrity wey dey for that internet space. Wey make am be say the two couples just come out yesterday. Just dey do their own thing. Just minding their own business, doing their own thing. The next thing wey I see na so this one wey call himself, because this one wey you dey see so wey dem dey call am say na Dami Foreign whatever, na FC, na Wizkid fan, na so e come out kati kati. E no see Wizkid drag o, e no see Jade im baby mama wey senior Wizkid throway go drag. Ah, Davido, you no dey respect David Chioma o, you go dey smoke for where Chioma dey o. Na that one the internet people dey carry foko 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 up and down, but dem no go see good thing wey Davido do o, make dem carry go put for that their big big blog wey dem dey for there. My correct correct people, that one don give Sophia avenue make all her fans come out come dey talk. Oh, I tell una now, Sophia said it. Sophia said what? Sophia said what wey make am be say till now Sophia and una never sleep up at least up to 7 hours for una bed without thinking about Chioma, without talking about Davido. So e don clear for una eye now say really really this matter dey pain Sophia and her fans for body. This marriage, since when Sophia still dey with Davido, dey hang am, dey hang am, dey hang am like the way wey dey hang cloth for hanger, dey hang around with Davido, dey ship ship, dey push herself. Oh, anytime wey una see Davido with Sophia, oh, Queen Sophia, she's the owner, the mama of the house. Now na so Davido tell am say abeg make una no ship again, make una carry Sophia keep for one corner. No be Sophia be the person. She's not my queen anything. Chioma is my queen. No, finish. Na that one be the sin. The sin, the greatest sin wey Davido commit for this life wey me and you come. Na him una no let somebody hear word for internet space. And later una go come back and una go tell say, oh, leave Sophia alone. How did Sophia come about? How Sophia no go take come about? Ever since Davido marry, na since una see say Davido and Chioma dey date o, date, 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 reach where they even marry. Even when they don marry, nobody know. Chioma has been in a marriage since. Davido have been as a married couple since. Since, just because they say, okay, make dem make am known generally, make una stop to dey call them say face me and face you. Now face me and face you. Na Sophia and her team dey call Chioma marriage. Make dem stop to dey call am face me and face you. Na im be the sin. Na now all of una come and dey preach heavenly race. I no go tire. Heavenly race, like say na today na im Chioma and Davido marry. Una busy dey cry for smoke wey Davido dey smoke. How about Sophia wey be say she go born her pikin finish? Na so doctor carry the omomo come outside. Come say see the trace of Igbanja, Ismoki, Igbosi, hey, Marijini and the Wanazi wey dem see for Sophia pikin body. Say na true Bresi Mikisi, true Bobby Mikisi, na there dem for take see am. Una no see power talk about that one. Una shift am put am for under nyash, sit down on top of that one. Come carry Davido wey be man, wey be see this. No be everybody with their choice. If Chioma no want make she marry Davido, she no go marry Davido. No be the way wey una take dey talk, na im go make Chioma waka leave am or Chioma stay. My people, the thing e don too much. Who marry dey different. Who dey go dey follow am dey live for im house dey different. And yet you go come out, how did Sophia take enter for the matter? You do well o. You do well. You go carry that question go dey ask Sophia and her team. And Chioma and Davido dey waka for their mouth with all the lie wey they dey lie, trying their best to spoil the image of Davido and him wife Chioma because Davido no marry Sophia. It's marriage by force. Davido say over them all, Chioma and Davido marriage continue to press on her neck. Like this, I go drop this very particular video here. My great people in the building, thank you guys so much for watching. As always, I will see you guys in my next video. Thank you for watching. Bye, guys. If they want tongue Goliath, I be David for life.